Shalom, mejuah-juah man banta kerinana perpulungen Tuhan. Sebelum kita memasuki kebaktinta, mari sipesikap pusuh ras ukurta gelah banci kita bengket ku bas kebaktinta i bas minggu enda. Sebelum je kita muji Dibata, arah kitab Ende-endenta nomor 205 ayat si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share i bas WA jemaat, lit piga-piga penekanen si banci peseh kami i bas momonta. Si pemena lebe kerna rapat koordinasi, ibahan i bas wari Minggu tanggal 21, 2021, jam 10.30 WIB melalui Zoom i GSG Holis, ihimbau seksi kategorial, panitia pembangunan ras perijinen, pengurus PJJ erbahan program ras anggaran bage pe evaluasi program ras iserahken man sekretariat paling lambat tanggal 14 bulan 11 tahun 2021. Sipeduaken, kerna pelantiken pengurus Moria sektor 1 seh 8, ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 14 November 2021, melalui live streaming ras i GSG Holis nari. Sipeteluken, kerna mupel Mamre Runggun, enda ibahan i bas wari Sabtu tanggal 13 November 2021, jam 16 WIB i GSG Holis, enda ilaksanaken secara tatap muka. Seterusna, kerna kerja rani GBKP Runggun Bandung Barat, ilakoken i bas wari Minggu tanggal 7 November 2021 melalui Zoom ras i GSG Holis kenca dung kebaktin Minggu. Enda kerbanci si nin pengelayasi kerna video si isehken panitia. Enda me akap kami momo man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Uga me kami sekam lawes nunggu sehat, Bang. Kusungkun pe tikus sekai tamang pe ndai la jawabndu. Penungkunun kai kin gelarna penungkunun e, Bapa Odiel? Kutama saja 100.000 amplop e ndai, uga kap mela mbuesa. Hah? 100.000? Oe, mela kap mbuesa, sengget ka kam kuidah. 100.000 e, kai kin nge, Bapa Odiel? Rupiah ntah dolar? Rupiah lah, Bang. Ih, kunin pangkas neda kam, Bapa Odiel. E labo kal kuak sitik pe pantas tamandu 100.000. Engkai, Bang? Labo kin kap nunggu mbue. Adi tiap minggu kang kita mereken kolekte, PJJ pe kolekte kang kita. Andiko dagang Bapa Odiel, e perhitungen kal kam, jadi bapa-bapa, e latih kal ko kap e. Ban la kutoh ke e maka kusungkun kam, Bang, asekai dage tama ia, Bang. E tamalah asa ukurndu meriah, Bapa Odiel, adi igejapkenndu pasu-pasu Tuhan e i bas masa-masa pandemi enda, 100.000 dolar Amerika pe itamandu, sitiksa nge min akapndu. Payo kang me, Bang. Bas masa pandemi enda pe banci kang lewati, la ka bo terban-ban banci kang renovasi. Ena mia Bapa Odel, adi enggo datndu bagena penjelasenna, me lanai kam kari bingung ngisi amplop ena ndai. Enggo jelas, Bang. E gia arih-arih kari kami ras Moria i rumah. Bujur, Bang. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP Jemaat Bandung Barat, si kelengi Tuhan, si kelengi kami. I bas paksa enda ras-ras kita ermeriah ukur, erkiteken Dibata mereken sada kesempaten si mulia kal man banta, banci denga kita ikut muat bagin i bas kerja rani si ilakoken kita i bas tanggal 7 November 2021. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipehaga Tuhan, simuliaken Dibata, sikataken bujur man baNa, arah kita ikut muat bagin i bas persembahen enda. Sibereken persembahen si mehulina man Tuhan, gelah sieteh ras sigejapken ras sinanami, maka Dibata ka pe kepeken mereken si mehulina man banta i bas kegeluhenta. Yakin dan percaya kita, i bas kita ersembah man Dibata, la pernah kita kekurangen, tapi itambahi Dibata pasu-pasuna man banta kerina. E maka, sebagai ajaken man banta, nina kata Dibata man banta i bas versi pantun, "Pan cimpa lepat erbulung singkut, buah sagu la lit durina. Ban persembahen ula alu mejungut, lah pasu-pasu itambahina." Syalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat kerja rani. Bujur. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukur ngadap man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen pindo kami tedis. Tupung kita tedis, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat si peduaken. I bas gelar Tuhan, Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkatta ras permulihta gundari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Epesus 5 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 102 ayat 1 seh 2, ipandu song leader. Alu mehamat perpulungen kundul. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia, sibacaken secara responsoria. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen pelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdaulat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si kelingiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendiloNa. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 308 ayat 1 seh 2, ipandu song leader. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-enden 362 ayat 1 seh 2, ipandu song leader. Alemindu aku bas dosaku, alemindu aku bas lepaku, o Tuhan sasap min. O Yesus sasap min, alemi dosaku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sasap min. O Yesus sasap min, alemi dosaku. Asa bancina ipindoken perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta. Si ngakuken dosa-dosanta i lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta, perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 269 ayat 1 seh 2, ipandu song leader. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tedis. terhamat, perpulungen kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 2 Raja-Raja 18, ayat 1 seh 7. 2 Raja-Raja 18, ayat 1 seh 7. Bagenda Kata Dibata. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja Israel, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Juda. Tupung e umurna 25 tahun, janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras nini Raja Daud nai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tuguna, ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si ibahan Musa nai pe, si igelari Nehustan, e pe iripukkenna. Erkiteken seh ku bas paksa e, bangsa Israel tetap denga nutung kemenen guna pehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia. Subuk ope denga paksa e, ntah pe kenca si e. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget ikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si idahina. Berontak ia ngelawan raja Asur, dingen la ia nggit talu man bana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makaikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus, enggo ipuji kami, isembah kami Kam, Tuhan. Jenari tisik nari ialoken kami Kam kataNdu sada bagin. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina perpulungenNdu, gelahna banci antusi kami kai sura-suraNdu arah kataNdu enda. KemahenNdu si nehken kataNdu, Kam si masu-masusa. KesahNdu si Badia si ngerana arah ia, gelah banci petangkasna kataNdu i bas kesempaten enda. Ngeranalah Kam, Tuhan, man kami sekalak-sekalak, sabap reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Nat khotbahta i bas wari sendah ibuat i bas Kolose 3 ayat 11, ayat 10 seh ku 11. Kolose 3 ayat 10 seh ku 11, kuogeken man banta kerina. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru, si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasna jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo erbahan kalak Jahudi, ntah la kalak Jahudi, si ersunat, ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit, si anggapna hina, budak ntah bebas, sabap Kristus kap kerina. Kristus ersada ras kerinana. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Salam sehat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda, minggu kenca Trinitatis, minggu reformasi gereja, minggu pembaharuan gereja. E makana i bas kesempaten enda ngerana kita uga kin pembaharuan gereja, bage pe pembaharuan kerna kegeluhenta. Terlebih uga kerna bapa-bapa gereja si mereken perubahan nandangi gerejanta. Mereken perubahan i ja sedekah enda si enggo lalar iulihken kembali. Artina bahwa back to Bible, ntah pe kembali ku pustaka sebenarna. Tokohna salah sada e mekapken Martin Luther. Senina ras turang, Martin Luther, ia sekalak anak perjuma-juma, si kin atendu be orang tuana maka ia menjadi sekalak jadi pakar hukum. E maka sekolah ia, sempat ia ndatken gelar master. Master logika, tah pe metafisika enggo sempat iraihna. Tapi nina i bas sada waktu, i bas ia berangkat nina ku kampus, tupung sada i meder kal udan, tiba-tiba reh petir si mbelin, ku nderpa ku deherna. Jenari sengget ia, mbiar kal ia. E maka nina ngerana man orang tuana, "Bapa, aku mbiar kal aku mate. Mbiar kal aku penghakimen kekekalen," nina. E maka erlebuh ia. "Santa Ano, Santa Ana, sampati aku, aku masuk ateku jadi biarawan." E maka singkat cerita, masuk me ia, erlajar me ia i bas biarawan. Jenari i bas proses ia belajar, bas sada waktu, janah pengangkaina kerna Dibata pe enggo semakin jelas. E maka nina nungkun pembimbing rohanina. Martin Luther, i bas ia ndalani proses erlajar i bas biara, ia tiap wari ertoto telu man santo, bahkan kadang-kadang icambukina dagingna seh nandangi ndabuh pe ku lante e. Jenari erziarah ia, bage pe inangkihina anak tangga si kudus nina i Roma, alu tiwenna erdalan ia. Em erkiteken tutusna atena. Tapi lit perbandingen ras pustaka ibahanna. E maka i bas sada waktu nina nungkun ia erkiteken lit protes i bas ukurna. Nungkun pembimbing rohanina nina bagenda man bana, "Martin, jika engkau menyingkirkan benda pusaka, ziarah, dan doa kepada para santo, apa yang engkau tempatkan sebagai gantina?" Nina Martin Luther, tegas kal katakenna, "Kristus. Manusia hanya membutuhkan Yesus Kristus. I je me kira-kira reformasi ntah pe protes imulai. Isingkirkenna kerina praktik agama si la perlu, ras itempatkenna Kristus kembali ku posisi sebenarna. Tepatna tanggal 31 Oktober, bagi bas wari enda tanggal 31 Oktober, 405 tahun si lewat, tahun 1517, i je me si terjadi peristiwa besar sejarah gereja. Iprotesna nandangi konsep ntah pe surat penghapusen dosa, rusur si begi gelarna indulgensi nina. I bas ibahan paus si memimpin Gereja Roma Katolik tupung sada e. Ibantahna pandangan Katolik mengenai surat penghapus dosa, isina bahwa kebebasan i bas hukumen akibat dosa nari banci itukur ntah pe banci igalari alu sen. Tambah si e nina melala praktik korupsi bas gereja. Bahkan lit pemahamen sanga nina itamaken sen enda i bas peti persembahen, adina ersora ia nina, makana jiwa seseorang akan melompat dari api penyucian ke surga. E maka bas Katolik, dah kam lit doa rosario nina la kusalah untuk penyucian kerna sedih. E maka 95 dalil tesis ipakukenna i lebe gerbang gereja Wittenberg. Luther ngajarken bahwa keselamatan, hidup kekal, tidak diperoleh dengan perbuatan-perbuatan baik, namun diterima oleh orang percaya semata-mata sebagai anugerah melalui iman dalam Yesus Kristus sebagai penebus dosa. Em jem terjadina sola gratia, sola fide, sola scriptura. Em kita turang ras senina Protestan. Reformasi seri ras pembaharuan ertina. Seri ras restorasi, ntah pe pemulihan, ntah pe perbaikan. Reformasi labo menciptaken hal si mbaru, tapi guna mulihken si semula, ngulihken si enggo lalar ku si benar bagi si ngena ate Tuhan. Endam reformasi si maksudken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ndauh ope denga reformasi si bahan Martin Luther, reformasi i bas rumah pertoton, anak-anak Tuhan, kalak-kalak Lewi enggo leben ibahan Tuhan nandangi persuruhenna Raja Hizkia, bagi si bacaken pertuanta ndube i bas pengogenta. Hizkia iangkat jadi raja umur 25 tahun. Bapana Raja Ahas. Alkitab, adina sibaca kari bas 2 Tawarikh 29 mulai, je jelas kal ikatakenna bahwa secara iman, bage pe secara moral, bapana Raja Ahas sangat terkenal dengan bobrok. La diateina kai nina nabi-nabi, la diateina kai nina imam. I bas masa pemerintahan Raja Ahas bapana, bangsa Israel nundalken Tuhan. Ilakokenna kai si la ngena ate Tuhan. Ibabana bangsa Yehuda nembah berhala-berhala. E maka ijadikenna Nehustan nina ndai pertuanta. Nipe tembaga si suruh Tuhan ndube ibahan Musa tupung bangsa Israel ndarat i tanah Hor nari, i bas perdalanen guna menyembuhken bangsa Israel. E enggo ijadikenna jadi berhala. Em isembahna. Lanai bo Tuhan isembahna, padahal Tuhan si mereken ah ndai, Tuhan nge si pepalem bangsa Israel sanga jaman Musa. Tapi bas jaman Ahas, em ijadikenna berhala. La pernah iajarkenna si benar kerna erdibata. La ipentingkenna kekudusen. Enda me kerina si terjadi i bas Raja Ahas pada jamanna memerintah. Tapi anakna Raja Hiskia, ia me mereformasi kerna sada e. Kai si bahan Raja Hiskia? Talangina ulihi pintu-pintu rumah pertoton si sedekahina enggo tertutup. Ipabadiakenna kerina imam-imam gelah banci mbabai kerina ersembah kalak Lewi ras keluargana, bage pe rumah pertoton kerina ipabadiakenna, ikuduskenna. Ikernepkenna kerina bukit-bukit pengorbanen, tugu-tugu berhala, ras itabahna gana-gana Asera. Iripukkenna tuhu-tuhu nipe tembaga ndai. Ia mereformasi, mengulihken erbahan pembaharuan penyimpangan si lit ibahan bapana ndube. E maka, la berlaku je kira-kira kuan-kuan kalak Karo. Kuan-kuan kalak Karo, reh nina ia, labo ndohsa nangkai ndabuh bas batangna nari. Raja Hiskia ndauh kal ras bapana, berbeda cara pandangna, bagaimana menyikapinya, kecintaannya kepada Tuhan. Ai maka tertulis ndai bas pengogenta ndai, Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan bali ras ninina Daud. Hiskia ernalem man Tuhan Dibata bangsa Israel. Ia patuh man Tuhan, la pernah isimbakna, tapi alu metenget iikutkenna undang-undang si ibereken Tuhan man Musa. Maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si idahikenna. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Nat khotbahta, surat man perpulungen i Kolose, e pe guna mempelimbarui, membereken perubahan man perpulungen i Kolose. Erkiteken kai? Erkiteken lit pengajaren guru-guru perguak, nehken pengajaren si papak i bas perpulungen, nina salah sada pengajarenna bagenda. Guna nandai Dibata ras ndatken keselamaten si tuhu-tuhu, tep-tep kalak harus nembah man kesah-kesah ras kuasa-kuasa si lit i awang-awang. Manusia arus patuh nandangi adat sunat ras adat peraturan-peraturan si deban. Kerina sada enda pengaruh daripada percampuren agama ras filsafat, bage pe sinkretisme. Agama nina dah kam kalak Israel punana. Filsafat na kalak Junani punana. Sinkretisme kiniteken si dekah, campur je kerina. Enggo masuk man perpulungen enda kerina pengaruh-pengaruh sada e. E maka, reh Rasul Paulus ngirimken suratna ku Kolose guna mempelimbarui perpulungen enda. Perpulungen enda enggo terkontaminasi, ia situhuna enggo kalak Kristen. E maka enggo terjadi je aku si hebatna, enggo terterpuk-terpuk, erbana-bana, bagem terjadi i je. Janah banci ikataken, makana posisi Yesus Kristus lanai pada tempatna. Senina ras turang e maka kai nina Rasul Paulus? Adi enggo ialokenndu Kristus jadi Tuhanndu, nggeluhlah kam ersada ras Ia. Artina memaknai gaya hidup seperti Dia. Ruratlah kam ras Ia, Kolose 3 ayat 7. Ertina adina semakin mbages kita uratta nandangi Kristus. Adina batang kayu ndai, adina mbages uratna, dia akan semakin kuat. Kenapa pohon korma itu kuat? Banyak badai yang dihadapi. Engkai maka adina bonsea gampang ia jatuh? Erkiteken uratna. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta si Surga nina. Erkiteken Yesus e enggo nebusi dosa-dosanta. Erkiteken Ia nge maka itebusi dosa-dosanta. Ia me rupa Dibata, janah Ia menjadiken kerina si nasa lit. E maka bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga e. Bagenda me kira-kira isi suratna man perpulungen i Kolose, bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Arah nat khotbahta ndai katakenna bagenda, "Kam genduari manusia si mbaru. Kam manusia si mbaru, e maka bunuhlah biak-biak doni. Erlagu la mehuli peraten daging, bunuhlah e. Ula rangap. Adina rangap kam seri ras nembah berhala," nina. Tapi genduari merawa, ngamuk, segat ate, cekurak, ercakap melket, ntah pe perguak, ambekkenlah e genduari. Bage me nina i bas Kolose 3 ayat 7. Ambekkenlah e, ayat 8, ambekkenlah e. Senina ras turang, kata e gundari seh man banta. Katakenna bahwa kita kerina perpulungen Bandung Barat enda. Labo aku ngatakenca e, pustaka ngatakenca. Kita adalah sudah manusia baru. Enggo jelas kal katakenna ndai. E maka mari, sigargari dage. Sigargari. Ntah lit denga maun si perlu ipelimbarui i bas kegeluhenta. Ertina lanai Yesus Kristus e sibahan i bas posisi sebenarna. Enggo sibahan hal-hal si deban. Mungkin saja ntah permasalahan, ntah tantangan, ntah kai saja gia. Wari enda i bas mereformasi enda. Bage pe i bas gerejanta, lit siakap kai si man reformasi en, si reformasi. Arih-arih kita, gelah banci perdalinen gerejanta mehuli kerinana. Senina ras turang, adina sinen telu pernyataan enda. Martin Luther nandangi pembimbingna ndai katakenna, manusia hanya membutuhkan Yesus Kristus. Berarti bagaimana kira-kira bas ukurna? Banci sibayangken bahwa keyakinan dia enggo iresapina kal bahwa Yesus itu adalah yang nomor satu. Kedua, uga Raja Hizkia. Alkitab nulisken ia ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bage pe inin sinen ka uga si surat Rasul Paulus bahwa kita enda katakenna manusia si mbaru. Kai dage si bahan ertina? Rikutken temanta i bas wari si sendah, kegeluhen si pelimbarui. I jenda buat kami lit telu. Kegeluhen sipelimbarui, ertina enca iruntut kami. Si telu enda ndai, pertama e mekapken mengenai intimasi. Kedekatan kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan Tuhan, relasi kita dengan Tuhan. Adina ateta gelahna mpelimbarui kegeluhenta, la banci lang i bas kai nina Yohanes 15 ayat 4. "Tetaplah min kam i bas Aku, janah Aku pe tetap i bas kam. Dahan labo ngasup erbuah adi la kin ersada ras dahan e ras batangna. Bage pe kam adi la kin kam ersada ras Aku, labo kam banci erbuah. Labo kam erbuah." Enda menyataken intimasi, kedekatan ras Tuhan. Adina ateta gelahna kita bisa berbuah, harus kita dekat man Tuhan. E maka, i bas kitab Kolose katakenna, "Pakaikenlah pakaian si mbaru. Kam lanai bo pakaian si malai, kam enggo manusia si mbaru." Adi bas Galatia katakenna, "Buah Roh. Daripadamu akan hidup keluar buah Roh." Adina bas Yohanes katakenna, "Engkau akan berbuah lebat." Adina relasinta sikap ras Dibata, lit gegehta guna ngambekken rawanta, merawa pe ndia ateta ngasup kita nahansa. Ngasup kita nahansa adina ngamuk ndia ateta, ngasup kita nahansa pusuhta. Adina lit nde segat ateta nandangi sesekalak, ngasup kita ngalemisa. E maka, bagi invokasionta ndai, siogeken pertuanta, reh nina Epesus 5 ayat 10, "Daramilah si ngena ate Tuhan." Adi kusimpulken, enda me satu di antaranya si ngena ate Tuhan. Kita tetap ersada ras Ia, enda ngena kuakap atena. Adina kunen arah kerina tokoh-tokoh reformasi enda ndai. Jenari si peduaken, genduari me kuakap momenna si tepat. Waktu si tepat, ingan si tepat guna mpelimbarui kegeluhenta. Adina sinen Martin Luther, uga waktu yang tepat, dia memakukan 95 dalil di depan gerbang gereja. Uga ia memprotes si lalar, bage pe Raja Hizkia. Tepat waktuna ketika dia memiliki power, kuasa, kerina iajakna kerina imam-imam, kalak Lewi ras bage pe masyarakatna, rakyatna kerina, guna ikudusken. Gelahna banci masuk ku rumah pertoton. Enda ertina bahwa waktu yang tepat, momen yang tepat. E maka man banta pe kuakap enda, wari enda, momen si tepat man banta guna mempelimbarui kegeluhenta. Sebab waktu guna mempelimbarui kegeluhen enda tidak selamanya ada. Ada batas-batasnya. Waktu tidak mau kompromi dengan kita. Dia berjalan terus. Sada kisah ibagiken kami man banta kerna sekalak pernah nden bertobat. Sedekah enda nina, sekalak pernah nden enda la kapna merga sitik kal pe dilakina perbulangenna. Kecil kal akapna. Enda labo bas perpulungen kalak Karo, ya. Kecil kal akapna. Ibahan dilakina si mehuli, la kin akapna pe ngataken bujur, sekali pe la ngataken bujur. Remeh kal akapna. Padahal ia pe temanna. Erkiteken kai? Ukurna si bas ndai langa bersih. Ibahanna si mehuli lasam akapna. Tami-tamina, ah, enggo maina. Kai nina bage? I bas sada waktu nina, ikut ia i bas sada kebaktin, begikenna kerna kai Kolose 3 ayat 8 ndai, "Ambekkenlah merawandu, ambekkenlah ngamukndu, segat atendu, cian atendu, ulanai kam ercikurak," nina. Jep, sadar ia bas pusuhna. Andiko, sadar ia, "Ih, aku enggo salah kal kap sedekah enda," rih atena. Berarti sedekah enda aku man perbulangenku enggo me aku erdosa kal. Maler iluhna i bas ibadah ndai. "Tuhan, sampati kal aku," nina. E maka tupung sada i perbulangenna paksana tugas ia i bas pelayaren. E maka erkiteken kerinduanna untuk mengungkapkan perasaan hatinya, bagaimana dia diubahkan oleh Tuhan. E maka nina tulisna surat bagenda. "Pak," nina, tulisna kai. "Waktu aku ajarindu sanga maba mobil," nina. "Kuatek kal kam merawa, erkiteken enggo peot kal mobilndu ndai. Enggo tarantuk aku tembok kalak," nina. "E maka kuatek kal kam merawa tupung sada i. Tapi, Pak, waktu sada i senyum kam natap aku. Ih, ateku," nina. Jenari tulisna ka teruhna e. "Ingetndu denga, Pak, sangana aku reunian ras teman-temanku. Papagi nari la kugejap enggo jam 7 berngi maka aku mulih. Kudapeti kam enggo erdakan, enggo tasak bandu kerina. Enggo sikap bandu kerina. Kuatek kal kam ngamuk tupung sada i, Pak. Tapi," nina, "reh nindu ka nungkun, uga mak meriah nge akapndu nindu ka," nina. E maka tulisna ka teruhna e. "Ingetndu denga, Pak, sanga kukanam-kanami kam, gelahna kam cemburu. Tapi je memang kam cemburu, Pak. Tapi la kal segat atendu ngerana aku, tapi tetap kam kuidah senyum man bangku, Pak. Tulisna ka, teruhna ka. Ingetndu denga, Pak, sanga jumpa, adina jumpa kenca aku ras Nande Kudin, nina. La siang ayondu, la cerah ayondu, erkiteken adina jumpa kenca aku ras Nande Kudin. Cikurak kami lalap, nina. Ras kata, mon-mon ercakap melket nge kami je, nina. Tapi i je pe kuidah la kam merawa, Pak. Tapi reh kata-katandu, la lit gunana si bahanndu ena, Mak, nindu. Mbue kal perbahanenku si kuakap kam merawa, Pak, nina. Ngamuk, ersegat ate, ras lanai terbergai kekelengenndu man bangku, nina. Korban perasaan kam rusur. Tapi e pe erngena ate denga kam lalap man bangku, nina. Janah keleng denga tetap atendu ngenen aku, nina. Seh kal buena ateku si kupelimbarui bas geluhku, nandangi kam, nandangi keluarganta, terlebih nandangi Dibata, nina. Kenca kam kari mulih i pelayaren nari, nina. Tapi perbapan ndai lanai mulih-mulih erkiteken kapal ndai karam. Uga akapndu, akapna sedakna. Enggo mergiah-giah kal ukurna guna pelimbarui ndai. Waktuna lit kepeken batas-batasna. Senina ras turang. Enda me momen si tepat man banta. Bage pe momen si tepat ning kami guna mpelimbarui geluhta, sebab minggu depan kita erbahan kerja rani. Bagi rakyat Raja Hizkia, Kerina rakyat ipelimbarui ia lebe. Imam-imam kalak Lewi kerina ras rakyatna kerina ipelimbarui, maka bengket ia maba persembahen ku Rumah Pertoton. I bas Tawarikh tersurat. Jadi, engkai maka bage ban Raja Hiskia? Erkiteken gelahna sempurna kari persembahen si ibaba perpulungen e ku Rumah Pertoton. Bage pe kari kita, i bas kita nehken persembahen kerja raninta i bas minggu si depan. Si terakhir, Alkitab enggo ngerana kerna perubahan. Perubahan si nimaksud bukan perubahan yang terjadi dan dapat dilihat dari luar, melainkan perubahan mendasar yang terjadi dalam pusat hidup kita. Sebuah transformasi, perubahan total hati yang merupakan sumber kehendak kita, keinginan-keinginan kita, pertimbangan-pertimbangan kita, penilaian kita, bahkan cara pandang dan untuk menyikapi segala hal dalam hidup kita. Itu adalah dari hati kita. Em perlu sipelimbarui menurut Pustaka Si Badia. E maka i bas nutup khotbah enda, bagi biasa kami rende ka guna nutup khotbah enda. Ubah hatiku seputih salju, ubah hatiku seperti-Mu, Yesus. Ubah hatiku seputih salju, ubah hatiku seperti diri-Mu. Engkau penjuna, ku tanah liat. Bentuk jadikan ini doaku. Ubah hatiku seputih salju, ubah hatiku seperti-Mu, Yesus. Seperti-Mu, Yesus. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, enggo ipeseh kami kataNdu. Pasu-pasuNdu dage kataNdu e, gelahna banci ngasup kami pelimbarui kegeluhen kami si la sentudu ras peratenNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. siakuken kinitekenta bagi pengakun kiniteken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak-Anak si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i jor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Tuhan si jadi palas i bas ngendesken persembahen i bas Roma 12 ayat 1a nari. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kap enda metunggu, persembahen si enggo pepuluh. AjariNdu pe kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Seh me kita ku bas doa syafaat, ibereken kesempaten man banta guna menai doa syafaat enda 1 seh 2 menit, jenari kami kari ngumputisa. Doa syafaatta sibenaken. Enda me kami kerina perpulungenNdu, Tuhan, enggo ibaba kami man baNdu, iendesken kami man baNdu kerina sura-sura kami, kerinduan kami, bahkan perbeben kegeluhen si hadapi kami. Enggo tangkas seh man baNdu kerina, Tuhan. E maka mindo kami, berekenNdu man kami serpang pulah. I bas kami bergumul, ntah lit pergumulen si alami kami i bas kerina perpulungenNdu. Bage pe adina sura-sura kami guna mpelimbarui kegeluhen kami, enda pe berekenNdu kengasupen man kami, Tuhan. Jenari i bas pergumulen, sura-sura kami, nandangi kekelengen kami, anak-anak kami, ras sidebanna. Enda pe Tuhan, Kamlah si nampati kami. Ngaku kami Tuhan, adina la kin kami ras Kam, labo kai pe banci perbahan kami. Kam Tuhan, ngenca kota benteng kami, kubu pertahanan kami, Dibata si teki kami, si ngasup mereken serpang pulah, serpang luah, nandangi kegeluhen kami. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerina i bas rencana-rencana pelayanan si lit i bas gerejaNdu. Baik pelayanan i bas PJJ, bage pe kerja rani si bakal lakoken kami. Bage pe musyawarah pelayanan Mamre si bakal irencanaken kami, ibahan kami. Bage pe pelantiken pengurus Moria si akal ilaksanaken kami. Enda kerinana Tuhan mindo kami, Kam si masu-masusa, gelahna banci kerina erdalan alu mehuli i bas campur tangan Tuhan. Ngataken bujur kami, i bas anak-anak kami Permata enggo banci ndatken pengurus si mbaru. Mindo kami man baNdu Tuhan kerina pengurus-pengurus si enggo terpilih. Tek kami enda kerina bekas campur tangan Tuhan, bekas pemilihen Tuhan. Ai maka berekenNdu kengasupen gegehndu man bana. I bas ia ndalani tugas tanggung jawab si embanken perpulungen bage pe embanken Tuhan man bana. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, kekelengen kami, anak kami Dio Gurusinga, si enggo banci sehat, enggo pulih i bas sakit penakit nari. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna turang senina kami, ntah lit sakit penakit si ngasup ia maba-babasa, enda pe mindo kami, Tuhan, Kam si pepalemsa. Ntah kote ia paksa gundari enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Kekelengen kami, Ribu Felix si paksana opname perpulungen kami Bandung Timur. Enda pe Tuhan, gegehNdulah si nemani ia. I bas kekelengen kami erceda ate, kekelengen kami Bapa Gabriel, sektor Cimpa, ras kekelengen kami Nande Niko Sembiring, sektor Cipati. Tuhan, Kam si mereken pengapul, Kam si mereken gegehNdu man bana, gelah ia pe cepat terhibur, lampas ia erleka i bas kedukanna nari. Bapa si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami, pengataken bujur man baNdu. Pasu-pasuNdu dage persembahen si endesken kami. Bage pe pasu-pasuNdu kerina si tading bas kami. Mindo kami tambah-tambahiNdu si lit bas kami, gelah erngasupna kami mereken persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Jenari kerna kerina kekelengenNdu, jemaat Bandung Barat, si nehken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen. Tuhan, tersurat ras la tersurat gelarna, leben ieteh Tuhan kerinana. E maka Tuhan, ngataken bujur kami perpulungenNdu, i bas ia enggo ngasup mereken persembahen. Jenari mindo kami, Tuhan, Kam masu-masu kegeluhenna sada persada, janah berekenNdu kemalemen ate man bana. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna keriahen si banci alauken turang senina kami. I bas ia enggo ngalauken pertambahen umurna, bage pe pertambahen umur i bas perjabun. Kekelengen kami Geladi Oktaria Bukit, Nande Axel Barus, beru Pinem. Kekelengen kami Bapa Sopia Barus. Kekelengen kami Nande Angel Ginting, beru Tarigan. Bapa Teresia Gurusinga, bage pe Bapa Reja Tarigan i bas enggo tambah-tambah umurna. Enda pe ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. Sebab tek kami enda me anugerah si terbesar man berekenNdu ku tengah kegeluhen kami. Jenari kekelengen kami pertua Bapa Margareta Ginting, ras kekelengen kami Bapa Engen Surbakti, i bas ia enggo ngaloken ulang tahun perjabun. Enda pe sada keriahen kemalemen ate man kami, Tuhan, si berekenNdu nandangi kekelengen kami enda. E maka ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan, i bas enggo tambahkenNdu umur perjabun kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kekelengen kami, pendeta kami, bage pe BPMR, pertua diaken, emeritus, bage pe kerina pengurus-pengurus si berekenndu tanggung jawab man kami guna ngelai, guna ndalanken pelayanan si lit bas gereja kami. Berekenndu hikmat man kami, kengasupen man kami, gelah banci lakoken kami, dahiken kami tanggung jawab enda si sentudu ras peraten Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga negara kami, la lupa kami Tuhan notokenca Pak Jokowi pemerintahan kami, si tertinggi terus ku si terendah, ku RT enda pe. Tuhan, Kamlah si masu-masusa. Bujur Tuhan, bas kerina pemindon kami enggo banci peseh kami bas kesempaten enda. Sabap reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis gelahna sibahan perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirinta alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenta bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, ayat 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kam perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kita nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kita seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mempelimbarui geluhta. Tuhan sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kita, arah Yesus Kristus, gelah kita ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan, erkite-kiteken kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Makana mari kita masuk ku saat tenang, saat tenang si benaken. Amin. Juah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Uga me kami sekam lawes minggu si lewat, Bang. Kusungkun pe tikus sekai tama pe ndai la jawabndu. Penungkunun kai kin gelarna penungkunun e, Bapa Odel? Kutama saja 100.000 amplop ndai, uga kap melo mbuesa. Hah? 100.000? Oe, melo kap mbuesa, sengget ka kam kuidah. 100.000 e, kai kin nge, Bapa Odel? Rupiah ntah dolar? Rupiah lah, Bang. Ih, kulin pakas neda kam, Bapa Odel. E labo kal kuak sitik pe pantas tamandu 100.000. Engkai, Bang? Labo kin kap ndunggo mbue. Adi tiap minggu kang kita mereken kolekte, PJJ pe kolekte kang kita. Andiko da kam, Bapa Odel, e perhitungen kal kam, jadi bapa-bapa, e latih kal kok kape. Ban la kueteh ke e maka kusungkun kam, Bang, asakai dage tama ia, Bang. E tamalah asa ukurndu meriah, Bapa Odel, adi igejapkenndu pasu-pasu Tuhan e i bas masa-masa pandemi enda, 100.000 dolar Amerika pe itamandu, sitiksa nge min akapndu. Payo ka me, Bang. Bas masa pandemi enda pe banci kang lewati, la ka bo terban-ban banci kang renovasi. Ena mia, Bapa Odel, adi nanggo datndu bagena penjelasenna, me lanai kam kari bingung ngisi amplop ena ndai. Enggo jelas, Bang. E gia arih-arih kari kami ras Moria i rumah. Bujur, Bang. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP Jemaat Bandung Barat, si ikelengi Tuhan, si ikelengi kami. I bas paksa enda ras-ras kita ermeriah ukur, erkiteken Dibata mereken sada kesempaten si mulia kal man banta, banci denga kita ikut muat bagin i bas kerja rani si ilakoken kita i bas tanggal 7 November 2021. E maka perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipehaga Tuhan, simuliaken Dibata, sikataken bujur man baNa, arah kita ikut muat bagin i bas persembahen enda. Sibereken persembahen si mehulina man Tuhan, gelah sieteh ras sigejapken ras sinanami, maka Dibata ka pe kepeken mereken si mehulina man banta i bas kegeluhenta. Yakin dan percaya kita, i bas kita ersembah man Dibata, la pernah kita kekurangen, tapi itambahi Dibata pasu-pasuna man banta kerina. E maka, sebagai ajaken man banta, nina kata Dibata man banta i bas versi pantun, "Pan cimpa lepat erbulung singkut, buah sagu la lit durina. Ban persembahen ula alu mejungut, lah pasu-pasu itambahina." Syalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat kerja rani. Bujur.